Ko te kapa haka o Te Wharekura o Hoani Waititi Marae, he kapa ahu mai i ngā mātāpono o Te Aho Matua, he kapa e kawe nei i te mana o te marae o Hoani Waititi, ka mutu, i tēnei wā nei, ko, ko mātou tonu ngā whakaihu waka, ā, o ngā ā-motu i te tau 2022, nō reira, he kapa e pupuri nei tētahi mana nui, ā, i ētahi haepapa nui, engari he kapa tau, he kapa e tino hiakai ana ki te ako. Koinei pea te Polyfest nui o ngā Polyfest katoa i tēnei tau nei. Neke atu i te 60 pea nā rōpū, ā, ka tū. Ā, hei te tau e tū mai nei ka 50 te pakeke o te Polyfest kua roa e tū ana, ā, tēnei o ngā kaupapa. Koirā te wā hoki ka puta te ihu o ngā ropu ki te ā-motu, nō reira, ko tētahi o nā ture me tū te kapa ia te tau. Ko te Polyfest, koinei noa te wāhi e tū Māori ai te rangatahi Māori i tōna ao. Katoa i tēnei ao hurihuri, tēnei ao Pākehā. Ki au nei ko te Polyfest he momo whakaaturanga e whakaatu ana i tō tuakiritanga Māori kia mōhio hoki koe ki ngā mahi a Rēhia, ā, ki te whakawhanaunga i waenga i te kapa, ki te mātaki hoki i ētahi atu o ngā kapa me tō rātou tū. Whakaū koutou i te wairua i nāianei. E karanga nei, e mihi atu nei, kia ora rā. Haere mai rā! Haere mai rā! Ko taku haepapa nui ko te whakahaere, ko ngā kākahu me te here i ngā piu. Ko Makaira i ū ki ngā makawe, ko Ngārangi ko tōna aronga, ko ngā rakuraku. Kāre i te paku mōhio i hea taku māmā. Tērā pea i te āmaimai nui, i te noho ki te waka, aua. Kare au mō te whakahaere i a rātou, kei te mōhio rātou he aha wā rātou mahi. Ko tāku, kia ū tonu ki te wā kua tohua, e rite ai te kapa mō te wehe hei te wā kua tohua. Tuatahi, ko te kōrero ki ngā kōtiro, tēnei mea te vein, kāo. 13, 14 noa ngā millimetres ki ngā Hurukamo, i tuku au i ngā nama. He ataahua koutou. Whakapono, he ataahua koutou, kāre he take te whakamau i te pani mata, i te aha rānei hei whakaataahua i a koutou kia Māori te tū. Kua tae ki te wā me haere. 2, 3, 4. I've got 50 performers and I at least have to go with them because we need a registered teacher. Ka eke ētahi o mātou ki te pahi. He iti te pahi nā reira kāore i whakaaetia te noho atu a wētahi o mātou ngā kaiako. Nā reira i kokea ana i te pahi i haere tahi atu ia ki ngā tamariki. Mātou ngā toenga, ngā maramara o te kapa i kuhu ki tētahi wēne kura. Ka puta ana i te pahi, nā, kitea ana ngā kapa kātahi anō e tū, ngā kapa rānei e whakarite ana ki te tū, ka tīmata te, te koropupū, te aha rānei o te, te ahi te mura mai ana i roto i ngā kaihaka. Waititi! Waititi! E te iwi homai te makimaki, te kapa haka o te wharekura o Waititi Marae! Ka timata ki ta Te Rangihaua eke. Me he rapiti. Boing boing boing. Rawe! Ka tae ana ki te tera rangi tuatahi, i te waiata tira. Whew, kua piki te rangi. Nō reira, i paku mauri rere ngā tamariki i te waiata tira, i piki tā rātou rangi, nō reira, i mate hoki au ki te whakarongo, ki te mahi tahi ki a rātou, me te piki hoki ki tā rātou taha, nō reira, i pai noa te tutuki ki tāku i whakapae. Kia tipu ngā āhuatanga. Tuku iho rawa ki ngā tihi. Teitei o te taumata kia ū, kia mau, kia ita. Piki ana ngā tamariki ki te ātamira, ka tatari ahau kia hē tētahi o rātou. Nā, ka tū rātou ki te waiata tira, ātaahua, kāore au i kite i tētahi paku aha. Ka koke whakamua tonu ki te whakaeke, me taku mīharo atu, kāore tētahi āhuatanga i puta! Ka mutu katoa rātou i wehi, i wana. Nō reira, i tuku ki tētahi teina, nā tōna reo i kitea, i rongo te kapa i te mauri o taua whakaeke. Nō te wiki kua hori, I whakamōhiotia ia, a ko koe hei kaitātaki mō te whakaeke. Nō reira, me mahi tahi kōrua ko Te Rangihouua. Ka hua mai i a Rereiao, ah, kai te paewhā, māna ahau e whai. Tū tahi a te tungāne me te tuahine, ā, kāre tino kitea ana tērā āhuatanga. Ka tau te wairua te mōhio, ā, ko ia taku hoa i te wā. Āe, āe, pai. Ka whakawhiti ki ngā kōrero a Te Rangihaua, rangatira. Nāna tonu, ā, koira te mea pai o te kura kaupapa. He reo Māori, he māmā noa te tuku i te reo. E tama pōtaka! Kotahi noa te pātai ki a koe. Ko wai hoki tō rangatira? Ko tō Māori? Ko ngā kīkiki o te Pāti Nahinara rānei? I a au e tuku ana i te wero, e tama pōtaka ko te tikanga i kī kē au i te e tama e, engari nō te nui pea o te te ihiihi o te hihiri Taku ngākau ka tuku i tana ingoa katoa, oi, e tama pōtaka. Erangi pāpā ai te whakaaro ki ngā taonga i tukuna mai e ngā tīpuna ki ahau e. Ka tae ki te patere, te āhua āwangawanga nui au, i te mea koirā te wā ka tino arohia te mita o te reo. Koira te mōteatea i moemoetia e au, ā, i au e tito ana i taua waiata tonu. E a Kupu, ka pai. Koke whakamua atu ki te Poi. Oh yeah. ātaahua. I rere ngā poi ki te rangi, ka mutu i te rangi taku poho i te nui o te ngahau o ngā kōtiro me ngā tāne. Katahi ka tae atu ki te āringa. Ko te hiahia nui o taua āringa he whakaatu ki ngā tamariki e taea ana ngā mea katoa. Ka mutu he mihi ki ngā raukura i tutuki tērā. Ko te ngako, ko te tuku i te wero ki te tari mātauranga, nē. Mātou e kaha tāwharau nei i ngā kura Pākehā, engari ka waiho ngā kura kaupapa ki te taha, nē. Kāre he kaiako tāne i tēnei terenga o te Polyfest, he rerekē rawa atu tēnā mō Waititi. Hoi anō, i tū atu a Te Ua hei kaiako mō ngā tāne i tēnei tau, ka mutu, ā, i rawe wana, wana karawhiu i a rātou. Ki au nei, i eke rawa taua haka, i rangatira te kawe o ngā tama. Ka tae ana ki te whakawātea. Nā reira, i tino eke te whakawātea ki au nei, ki ngā moemoeā katoa i moemoeātia e au mō taua waiata tonu. Tino mīharo te whakawātea ki au i te mea i rongo au te ngahau, i rongo au te mahi tahi o te rōpū ahakoa i paku makapahau kei te pai. I ea katoa aku wawata, i rangatahi te tū, i Māori te tū, ā, i kura kaupapa Māori aho matua mai te tū. Ka mutu, i rongo ngā tamariki, i tuarua mai mātou. Āe, i āhua pōuri, engari, ā, i te mutunga mai, i harikoa rātou i ea te kaupapa, i runga tonu i te wairua Māori. Kāre au i te paku ware mō te tūranga i te mea ki te marae, ki ō rātou mātua, ki te whānau kua eke, kua whakaihuwaka i roto i te kaupapa, i roto i te reo. Nō reira, koira te mea nui. Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu. Kia ore, ka pai, tahi ano. Ko Tāmaki noa te rohe rorirori, ko Rangi rawa e whakatū nei tētahi ā-rohe ia tau. Tahi ano, tahi ano. Mai te Poly ki te ā-motu, 10 rā whakatā. Nō reira, āe, hīkaka pea, engari ko te mea matua, ko te kare ā-roto matua, pōrangi. Mō te huria o o te kai o tēnei waka ki ngā ā-motu, me pono te kōrero, me moe au i te tuatahi, me, me moe, ka mutu me whakatā ngā, ngā kaihaka, ā, nā te mea e iwa rā, e iwa rā, Ka tīmata anō, ka haruru anō te waka nei. Ā, ka, ka huri te kei o te waka o Waititi ki roto o Whakatū. Ana, ā, ahakoa e te o mātou anga oha ana, nē, ki te poto o te, te wā whakatā. Engari e, koira te, te āhua pea mēnā e tino hiahia ana kia, kia tō whakahiwaka mai te, Te rōpū. Engari anō te kōrero, nē, ki te ū mātou ki ngā, ki ērā paearu e toru pea, nē, te whakapono, te manawa tīna, te pukumahi, ka taea, ka taea e mātou. Ngāti Kuia, Ngāti Koata, Ngāti Apa ki te rā tō. Hī-hā! Ko te whakataetae o te aroha ki a Ngāwari. Koirā noa te whakataetae, ko Waititi ki a Waititi. Ka mutu, ko ngā tūmanako hoki hei aronga mā tātou e te whānau.